Tini to nai phaikha, emni to tabuk kaham no tongo. Boni je bwkha je sajakmani pain wngmani, abo kisa normal wngkha, tobe abo tongkha. Emni doctor rok tam tam sana? Doctor to aphuru oro kwrwi, no, professor rok tongmani, bo sabo jena, abo under control. Tobe rest na. Emni report khai? Report bo hino jena, motamuti tabuk abo tongo. Tobe rok tini plane o phai wngle, abo khub khe chaya ekta abo thangkha. Anyway, tabuk oro phai sok paikha jehetu, ang kha khlaio je dakti recovery khai. Tobe ani kaisa koimung tongnai, bono jara naikini khaina tongnai rokno kisa bono kok kom sadi. Abo khub kodin control khaina nango. Ebong jonosabha rok bason de khaina khai ektu softly sato. Abono bini problem. Bo abo bo gosi gosi kha, ang age waisa bono sakha. Hwnkhe bo realize khai kha bo. Kintu majhe moddhe abo wngkha hwnkhe bini bagwi chaya wngnai. Hwnkhe jotto jara bini followers tongnai, loge tongnai rokno, they should take care of this thing. Always watch this.